الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فقال تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Marilah syukur dan puja geutanyoe puwoe keu sidroe Po Allah Dzul Jalali wal Ikram. Kemudian selawat dan salam sama-sama geutanyoe sampaikan kepada Baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian rahmat dan sejahtera pula sama-sama geutanyoe alamatkan kepada alnya Nabi dan para sahabat, tabi' dan tabi'in, dan bandum para alim ulama. Kemudian yang mulia kepada banmandum gurée, seterusnya kepada Bapak Geuchik, Teungku Imum Gampông dan perangkat desa, kemudian yang mulia kepada kaum mak, kaum ayah, abang adoe nyang ka berhadir bak malam yang mulia. Mak meutuwah, ayah mubahagia, mari tasimak saboh ayat nyang ka biasa geutanyoe deungoe-deungoe dan ka biasa geutanyoe baca-baca. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Wahai ureuëng-ureuëng nyang meungaku droe sibagoe ureuëng meuiman, maka Allah geupeuwajéb puasa keu ureuëng meuiman, kareuna puasa nyoe ka lheueh geupeuwajéb jameun ateueh umat-umat sigohlom geutanyoe. Rupanya deungon sabab puasa, bak ujong ayat Allah geubri harapan, "لعلكم تتقون," mudah-mudahan deungon puasa beujeuet geutanyoe ureuëng nyang meutakwa. Timbul peurtanyaan, geutanyoe bugoe, pakon Teungku Allah geupeuwajéb puasa keu ureuëng meuiman, pakon han keu ureuëng Islam laju? Nyan meunyoe na ureuëng tanyong meunan, meunyoe jeuet neujaweueb, neujaweueb, meunyoe han jeuet nyan bèk gabu bak taduek keudroe teuh. Takot teuk tajaweueb salah. Kiban tajaweueb mudah that jawaban. Pakon Allah geupeuwajéb puasa keu ureuëng meuiman? Kareuna tieb-tieb geukheun ureuëng meuiman ka pasti jih Islam. Tapi tieb-tieb geukheun ureuëng Islam gohlom teuntée gobnyan meuiman. Peue jeuet meunan Teungku? Kareuna iman geutanyoe seubahagian ladôm meuningkat sabe-sabe. Na seubahagian iman laju-laju sampoe gadôh. Ban ka gadôh iman hana wajéb lé puasa. Berarti tinggai Islam. Peue Islam teuma hana meuiman? Na model ureuëng meunan. Seubahagian ureuëng watée geupasoe iman jameun lam dada 100 persen paih, lheueh dudoe meutamah laju-laju iman geuh. Peue sabab? Ya teuntée saja deungon ibadat. Teutoh ibadat nyang ék iman, bandum ibadat. Umpamanya salat, iman ék. Salat tarawih, iman meuningkat. Puasa, iman ék. Dan ubena keugiatan ibadat nyang talakukan di donya, nyan bandum ék iman. Na model iman ureuëng itu laju-laju. Tinggai 1 persen kadang-kadang. Peue sabab? Buet maksiet. Maksiet nyang teuh, bandum maksiet. Contoh, zina, itreun iman. Maén judi, itreun iman. Bloe buntut. Sampoe geuwasiet bak aneuk teuh jak bloe, "Gam, kamoe doa, beukeunong buntut, kubloe kitab, jak beuet gam." Geuteumé wasiet. Nyoe buet model itreun iman laju-laju. Meunyoe iman ka reundah, iman ka leumoh, han ék idorong lé iman nyan keu ibadat. Pakon ureuëng han ék puasa? Iman kureueng. Pakon ureuëng han ék seumayang tarawih? iman leumah. Iman tanyoe lagée strom listrik. Teuta-eu lampu hana gét trang, reumang-reumang, tatanyong bak ngon, pakon lampu nyan hana gét hu. Gobnyan muphom geujaweueb, sang han sép sutrom. Meunyoe sutrom han sép, han gét hu lampu. Sutrom han sép, han iweueng kipah angén. Sutrom han sép, han udeb miet. Meunan kheueh ureuëng meuiman. Maka jih watée tawoe eunteuk mak geutanyong lé ureuëng, "Ka cupo lakoe droeneuh meunoe hana geupuasa lakoe, pakon?" Neujaweueb laju, "Han sép sutrom." Sutrom iman leumah. Maka beuseuring tacah nyan taculok cok lam idong. Artinya beuseuring taba bak teumpat keubaikan, ngon lom sutrom iman nyan. Maka Allah geuwajéb puasa keu ureuëng meuiman, kon keu ureuëng Islam. Óh lheueh nyan, bak ujong ayat nyan, mudah-mudahan beujeuet ureuëng nyang meutakwa. Barô meurumpok tiket takwa lam jaroe watée jak seumayang uroe raya bunoe, nyan ka na tiket lam jaroe. Dan tiket nyoe beugét that neujaga, hék that ata mita. Dan gohlom teuntée meuteumé nyang akan datang. Beugét that neujaga tiket takwa jalan untuk taraih syeuruga. Tiket nyoe barô meuteumé deungon syarat, óh watée malam, peurtiap malam lam buleuen Ramadhan, wajéb niet tapuasa. Meunyoe hana taniet, beumakna hana puasa, hana meurumpok tiket takwa. Man niet puasa ka jeuet teuh. Meunyoe ngon bahasa Arab, "Nawaitu shauma ghadin." Bék radin. Ghin, ghadin, esok, singoh. "Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala." Teungku payah that bahasa Arab. Aceh hana, na cit Aceh. Sengaja lôn puasa singoh uroe fardu Ramadhan lam sithon sibuleuen kareuna Allah Ta'ala. Mandum ureuëng meunoe geuniet teungku. Geupuasa rutin nyan, seumayang han ék kada. Nyang meunoe geuniet bék hireuen dalam. Sengaja lôn puasa singoh uroe peuet rakaat lôn hadap kiblat kareuna Allah Ta'ala. Kana mandua boh. Puasa dan seumayang ka beureh. Meusaboh mantap. Maka deungon niat nyang beutôi, dan ék tajaga nyang bateue-bateue watée uroe dan nyang batal pahala, insya Allah meurumpoklah tiket takwa nyan. Boh ka. Kamoe akan kamoe useuha ibadat kamoe beusah dan beuseumpurna watée uroe dan watée malam. Peue hikmah, peue keuleubehan nyang geubri keu kamoe, kamoe useuha puasa beutôi. Oh man, keuleubehan cukup jai mak meunyoe taceukeut. Han mungken habéh malam nyoe, man seubahagian mantong. Simak deungoe bagi geutanyoe nyang ka ibadat lam buleuen Ramadhan nyang beutôi dan ikhlas kareuna Allah. Saboh hadis Nabi, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan la tamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Kalau seandainya umat lôn geuteupeue bandum keuleubehan dalam buleuen Ramadhan, sungguh pakon han buleuen-buleuen laén Ramadhan nyoe. Nyan bagi ureuëng nyang muphom. Ureuëng nyang muphom hana galak lé buleuen Ramadhan, beu-12 buleuen baru cocok nyan. Nyan nyang na teupeue keuleubehan. Nyang hana teupeue laén lam pikeran. Kiban pikeran, tajak seumayang tarawih geutanyoe. Ho neujak lé tiep malam ngon lukôm ramé-ramé. Han jak seumayang tarawih, habéh-habéh tarawih. Nyan tanda ureuëng hana muphom keuleubehan. Meunyoe muphom geutanyoe han geujak droe geujak peubuet. Peue teuma keuleubehan jih? Peurtama, deungoe beugét. Sambungan hadis Nabi, "Idza staiqadha ahadukum min naumihi fi syahri Ramadan." Apabila jaga teungeut geutanyoe lam buleuen Ramadhan, teungeut mantong geubi makna lam buleuen nyoe. Nyoe khusos buleuen Ramadhan. Apabila jaga teungeut geutanyoe lam buleuen Ramadhan, wa taharraka fi firasyi. Meunan jaga teungeut, taduek siat ateueh firas, ateueh tikah. Kon meunan ureuëng muda, pruet deuh jeuet geuduek that nyoe mak. Mantong neu pruet deuh jeuet, geuduek. Na sakét. Geujeuet sakét nyang jeuet dong-dong sakét. Atau geumpa awak tu. Ateueh nama jaga teungeut, pruet deuh jeuet geuduek that. Nyan adat ureuëng muda. Teungoh taduek nyan, sambungan hadis, "Wa qaddarahu min janibin ila janibin." Pandang uneuen sigoe, kalon wie sigoe. Ka meunan ureuëng muda? Pruet deuh jeuet duek, ngieng uneuen, ngieng wie, beu-eu ho man. Teungoh ta-eu wie uneuen, tiba-tiba geutreun malaikat rahmat sigoe. Geumat bak bahu teuh, "Kum," geukheun. Beudôh. Barakallahu fika wa rahimakallah. Allah geubri keubeureukatan bak tuboh gata beudôh éh dan geubri rahmat keu gata. Maksud rahmat beudôh éh lam buleuen Ramadhan geupeuamphon dosa. Teungeut lam buleuen Ramadhan jaga teungeut amphon dosa. Maka jih mulai singoh suboh, lheueh suboh neuseutel, neubeudôh watée rab jeuet kupa. Maksud lôn tuan kon éh seupanjang masa, éh istirahat siat, untuk malam beu éh ibadat. Nyan éh beudôh éh nyan amphon dosa bak Allah. Keumudian meunan lheueh tabeudôh ho tajak. Sambungan hadis, "Wa iza labisa saubahu yad'u lahu saum." Apabila berpakaian, tapakai bajée. Peurtiap bajée nyang tanyoe sôk nyoe, lungkôm, ija krông, peci, dimeudoa, yad'u lahu saum. Dimeudoa lé pakaian keu ureuëng pakai. Karena pakaian nyan taibadat. Kiban doa pakaian, "Allahumma a'tihi min hulalil jannah." Ya Allah, neubi si pulan nyoe nyang ka ipakai lôn malam nyoe jak ibadat dalam syurga, beumeurumpok perhiasan syurga. Nyan doa pakaian. Malam singoh lungkôm mak 16 lapéh nyoe. Ngon le doa. Nyoe hikmah jih, bukan lé lôn peugah, beu geubi perhiasan syurga. Tanyoe watée tatamong syurga nyan, watée geupeutamong nyan, bak pintoe syurga ribuan malaikat geupreh. Geupreh ureuëng tamong. Bak jaroe malaikat na saboh mangkok, lam mangkok nyan méuh, intan, mutiara. Geuklok lam mangkok nyan, asai ureuëng tamong geusipreuk. Lagée tanyoe preh linto barô troh keunoe tasipreuk bunoe. Geuklok saboh reugam geusipreuk geukheun doa, "Salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin." Sejahtera atas kamu, mari, persilahkan dan kekal dalam syurga selama-lama. Ureuëng agam ilée geucok mak, ureuëng inong hana cok ilée. Geucok ureuëng agam geupeutamong, ho geupeuduek sidroe ureuëng agam. Geupeuduek bak binéh bidadari. Sidroe ureuëng agam meurumpok bidadari, 70 droe bidadari. Ayo that nyoe agam. Idroeneuh mak hana meurumpok sapeue. Hana peue neueu keunoe hana sapeue na. Hai Teungku, lala ujeuen dah seumayang taraweh, han geubi keu kamoe inong man. Geubi, teunang idroeneuh. Idroeneuh lam syurga singoh kon ratu geubi, kon bidadari geubi, tapi hur bidadari. Hur adalah ratu ataupun raja, ketua, pemimpin droeneuh lam syurga. Pemimpin bidadari catah suami nyoe. Tapi barô jeuet droeneuh keu ratu dalam syurga bila i donya taat keu suami neuh. Nyan meunyoe taat, jeuet keu ratu lam syurga. Meunyoe hana taat, jeuet cit ratu, tapi kon lam syurga. Lam neuraka ratu burông tujoh. Bukai lé nyang ulée peugah kan nyan, tamong syurga geubi hiasan gara-gara pakaian meunoe. Nyan meunan tatamong, ureuëng inong lé nyang pakai hiasan. Incien ureuëng inong watée geuboh cukup indah-indah. Sigoe neukalon incien, neukalon ureuëng laén, ilakée eu lom, han bosan. Gleueng lam saboh riwayat trok u kitiek geuboh lagée gleueng awak India. Ban 12 jaroe watée neujak tameugrik-grik trok bak gaki geupasang. Lagée aneuëk miet keunan jameun tapasang peue keunan. Meunan keuh watée neujak lam syurga grik-grik grik. Cukup lagak. Meunyoe kamoe agam hana geuboh gleueng, incien tok. Incien 10 aneuëk jaroe bandum geupakai incien lé malaikat. Hai Teungku, jai that incien lam syurga nyan, hai ilham. Lam syurga hana ureuëng ilham deh. I donya mantong bèk lé lam syurga, i donya watée musém giok ureuëng, ka 10 aneuëk sapo jih keusoe. Ka peuduek di jaroe ateueh meja lam pam tapé. Mai eu saja incien. Itanyong nyoe peue batée bang, nyoe solar. Bensin pertama bang, bang. Nah, nan mandum. Tapi membosankan siat sagai galak. Inoe ka hana lé, paling-paling tidak teupeu rasul. Lam syurga makin tahu makin galak tu. Dan termasuk hiasan syurga watée geujok, lam kama syurga tanyoe masing-masing na popet, indah-indah that popet tu. Lam popet na cirik, na pingan, na glah, na sendok. Tapi hakikat pingan lam syurga han saban lagée pingan tanyoe u donya. Sigoe taeu, tapaleng keudeh, ilakée eu lom lé mata. Nyan ata syurga. Ata donya, siat sagai galak, lheueh tabloe popet geuraya, pam tateupek bak binéh. Taboh deuk glah hiasan nyang syek-syek lam mari, lam popet nyan, nyang glah syek-syek nyan, tajieb ié hanjeuet, tajok bak aneuk miet, ho. Bak bintéh bibir raya sendok teulat, bibir sapai meunan, ka meukali. Aléh gajah pajoh mi rumoh nyan. Bosan gob. Aléh nyan toples uroe raya watée neubloe, kan nyang meuhiah-hiah jih kan. Neubloe pih yoh buru. Uyuek rayeuk. Tujuan uroe raya jih beuseulamat kueh. Uroe raya puasa nyan dua, telu lé jamé dua krek jih beuseulamat uroe raya jih itu. Han trok-trok dua krek itarek, han trok lé. Nek tanyoe jameun baroe jih, lam tamsi geuboh kueh, ka pajoh tujoh meuha pih, ka pasoe lam pih, ka puwoe keumah. Jinoe leupah taluek meukumat jaroe lam toples. Bosan gob kalon ata donya. Ata akhirat han bosan, keusoe geujok teuma nyan mandum tu. Keu geutanyoe hai mak, nyang tasok lukôm, pakèk jakrong, pakèk luweue, bajèe peci, taba lam ibadat. Peurpakaian nyan, Allahumma a'tihi min hulalil jannah. Ya Allah, neubi si pulan nyoe beumeurumpok hiasan syeuruga. Nyoe hikmah nyang peurtama. Peue lom? Selanjutnya, hikmah dalam bulan Ramadan, wa iza labisa na'laihi, dua boh silop na'lai tasniyah. Tad'u lahu na'lahu. Peurtiap silop imeudoa keu ureueng pakèk. Nyoe buleuen Ramadan nyoe sibuleuen peunoh imeudoa lé silop. Neujak keunoe malam nyoe ngon pakèk silop, Mak? Hana? Siblah sapeue langsung? Hai peue kon uneun siblah wie siblah ilôn. Kon teungku wie ban 12 langsung. Imeudoa, imeudoa cit. Man silop model-model lagèe nyan teungku nyang masjid sering keutemu. Dilat ka trön di ureueng nyoe ho wie mandum ikeubah. Teuka peuriksa pakon wie mandum ikeubah, uneun soe-soe teuma. Tasok cit balek tawoe deungon silop nyan, nyan imeudoa. Peue doa silop? Cukup hai doa silop. Allahumma sabbit qadamaihi ala sirati. Ya Allah, neupeuteutap 12 tapak gaki gobnyan watèe meunyebrang tutoe neuraka jahannam. Nyan doa silop. Nyoe khusos buleuen nyoe tok. Meunyoe beureukat hantom peureunah keunong silop, nyoe ka jeuet bloe lé. Sabab na tapak gaki ureueng hantom peureunah keunong silop, ngon aspal adik abang urai. Ukuran meugidong duroe, kon gaki tuboh duroe patah. Nyoe ka jeuet bloe tiga silop, mula padum malam teuh, padum uroe teuh, pakèk teuh, ngon doa silop. Meudoa bèk beutôi tapak gaki. Lôn peugah ceurita bèk, oh, watèe ék tutoe neuraka. Tutoe neuraka siribèe thon taék, nyan ék laju-laju nyan. Cukôp jiôh taék nyan siribèe thon nyan. Keumudian tajak teupat siribèe thon. Keumudian tatrön, nyoe bak trön nyan cukôp ayue teutajam that tutoe. Dan goyang jih, nah, lagèe peurahô lam laôt, meuhayak-hayak. Seupôt dan tajam dan na cawik-cawik wie uneun, meunyoe basa tanyoe kawé, soe-soe nyang keunong, keunong jikawé laju wie seumpol laku. Na seubahagian ureueng watèe geungeue tutoe neuraka lagèe kilat, cukôp bagah, lheueh ka syeuruga preh. Ladôm na nyang peuduek lagèe plueng, ladôm na lagèe kuda plueng, ladôm lagèe sa'i, siap-siap sa'i. Na nyang meugantung-gantung. Meunoe mantong nyang leubeh muphom. Ureueng jak ateueh tutoe neuraka, saban lagèe ureueng jak bak jalan rayeuk jih. Meunyoe lagak moto, nyan bagah itu. Ureueng le amai lagèe moto lagak tu. Singoh beungoh neudong ilèe bak jalan rayeuk sigoe horeumat, neudong dua, neuneu'en moto lé sigoe. Wah, lewat. Cukôp bagah. Cukôp nyan, hai, cukôp. Bagah that plueng moto nyang tanyoe. Peue moto nyan? Geuseuôt. Nyan Kijang Innova barô lawét nyoe, hai cukôp hai. Oh, patôt keu bagah that. Bagah that plueng. Kiban bèk bagah moto barô droe. Likot nyan, nyan peue cukôp? Nyan Fortuner. Likot nyan, nyan CRV cukôp. Hana muphom nyan, peue CRV nyan? Ceurapée na. Likot CRV. Avanza, wie lé Ayla, wie lé Xpander, wie lé Rush. Cukôp bagah-bagah moto barô, moto barô, moto barô, habéh barô, nyan barô lambat bacut. Nyan pun jumpa lambat lagoe Chevrolet na. Jadi ko Chevrolet mulai lom lel, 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 Vespa. Ikut Vespa, ingin gram, kringin urue. Likot urue tangen, syap syup, syap syup, ureueng jak nantang. Kon meunan ureueng bak jalan teuh jak. Bak tutoe meunan keuh umpama. Teungoh taeu bacut-bacut lewat ureueng. Syup. Hai cuba, soe nyang bagah tanyoe? Nyan Abuya Muda Wali Beunan Turi. Oh, ya Allah, ulama Aceh lagoe. Geuseuôt gobnyan. Adak mudeh tanyoe-tanyoe beulagée gobnyan taplueng, kan? Geuseuôt ngon, "Peue tanyoe, mat bukong bayar hot." Lumpoe lam jan saja droeneuh. Jigob lé amai bagaih itu, droeneuh. Hai, hana, hana maksud. Jadi kok Abuya lewat lam. Nyan soe? Nyan pih hana turi Abu Adenan bak pungan. Wui lé ka lewat, ka Abu Ibrahim Huwaila. Wui lé ka lewat, ka Abu Seulimeum. Soe nyang, soe nyang gurée lôn, lôn na lôn beuet bak Abu, tapi hana treb lé uroe kuwoe ju. Kok Abu lewat lam, Abu Malik Tuke Raya, wui lé ka Abu Tuke Raya lom, wui lé ka Abu Aziz Samana, Abu Tumin, Abu Usman. Cap tu cap tu ulama lewat. Abéh ulama lambat laju, tapi han putôh tapak gaki ngon doa silop. Man amal buet, lagée moto sapote. Tanyong beungoh nyan soe, nyan teungku imum gampông. Teungku imum. Ini kok teungku imum? Lambat lom. Nyan soe, peue soe gambar bisi nyan. Di likot Pak Geuchik hana lé gak rasa mantong. Leumoh lom. Nyan soe, peue soe awak dayah Handeu mandum meunan. Menurut amal nyang keumeunang datu. Tapi dak lambat-lambat dengan beureukat silop nyang tapakai lam buleuen Ramadhan, insya Allah akan teutap dua blah tapak gaki untuk taeu bacut-bacut dan ipreh oleh syurga. Maka hikmah pakai silop lam buleuen nyoe, sehingga tuboh tanyoe suci untuk taibadah, han meugidong najis. Nyan doa silop nyan tanyoe akan seulamat. Maka pakai silop seulama lam buleuen Ramadhan. Peue lom hikmah jih? Selanjutnya, hikmah dalam buleuen Ramadhan, wa idza tawadda'a yad'u lahul ma'u. Apabila berwudu sidroe ureuëng lam buleuen Ramadhan, pertetesan wudu nyang geutueng dimeudoa keu ureuëng tueng wudu. Kiban doa wudu, "Allahumma tahhir minaz zunubi wal khataya." Ya Allah, sibulan nyoe beureukat lôn kalon, ya Allah, ibu deuh rah muka tok, mantong pernah ibu wudu. Nyoe kai baca bismillah, nyan hi wudu. Teungoh baca bismillah, irah paleuet jaroe, irah baba, tarang muka, sapai ulée gaki. Pertetesan ie nyang rhot bak geutanyoe meudoa, "Ya Allah, neupeuamphon dosa keusalahan geutanyoe nyang ka lheueh geupeubuet, nyang ka leupah." Nyan doa wudu. Man siuroe seumalam wudu tanyoe bèk tapeugah ata-ata nyang tatueng leubeh. Nyang diikuti salat wajéb lé limong goe beurwudu. Takali laju, dumna ie nyang rhot, dumna lah uroe malam nyang teuamphon dosa. Dan hikmah wudu lom, geupeujiôh segala mara bahaya teumasuk peunyakét virus corona. Ha, ci deungoe nyoe lé mudah. Virus corona saboh beunda nyang cukup halo, nyang ka lheueh ilhôh lé ureuëng lhôh. Awak jak sikula keuneuk peue alat nyan, peue nan ramat ie lhôh-lhôh nyan? Pane sukro. Mikroskop. Jadi, saboh benda yang sangat halus tapi bisa mematikan. Meunyoe bahasa kitab geupeugah wabah, peunyakét taun, taun, ya. Jameun keunong taun bak manok biasa ka u. Watée ka teupèh manok nyan, nyan manok tanyoe hana jeuet lé teubiet saho, payah karantina lam peurupoh ataupun lockdown, nah. Segel di peurupoh. Takheun bak manok kah jeuet teubiet, meunyoe maté ka geumaté, udép udép na lam peurupoh. Sabab nyang ka peuleueh takot teupèh manok gob atau manok gob nyang ka keunong. Hana jeuet teupèh keu manok ureuëng laén ataupun keunong. Nyan keuh taun. Jinoe kon manok lé payah ka kurong, manok ka jilambai tangan, seulamat ka geutanyoe ureuëng manusia payah kurong. Hana tajak saho baroesa nyan 3 minggu barô ban, ka cukôp yo teuh. Tamita raseuki han jeuet, beuet intô, masjid hai bi peuhah. Tanyoe na, ya peuhah lé. Bandum yo teuh. Bèk lé kan Aceh dunia yo. Teuma nyang paleng yo bèk keu peunyakét nyan, keu Allah nyang bi peunyakét. Teuma lawét nyoe meuseu ka dianjurkan lé peumeurintah, na patéh sibacut, beurangkat bèk cit. Kayue pakai, apa tu? Masker pakai, hana masker pimpeuh nyoe. Ka. Virus corona seubeutôi jih geujok ureueng kafé katanya, karena sombong that Cina. Awaknyan merasa nyang kuasa that. Ekonomi luar biasa. Seakan-akan hana soe ék beutadu. Geubri lé Allah saboh virus nyang meuubah. Dokto nyang paleng hayeue Cina ngon nyan maté. Sehingga awaknyan beubaih udeb dumpeue binatang jih, pajoh peue nyang galak, tikoh ngon kincak jihab udeb-udeb aneuk tikoh. Dimpeuen digoreng. Asèe panggang, buji lah biasa makanan. Seakan-akan han ék soe poh lé, geupoh lé Allah ngon peunyakét. Bandum pah. Hana deungoe, eh? Nah, budak-budak awak asing tamong Indonesia. Hai, mé teuk teupèh lé ureueng-ureueng nyang meudosa. Ureueng dosa bak adak saboh nyan. Bak teupèh ureueng dosa, ureueng dosa nyang saboh nyan, ka meunular laju. Seubeutôi jih nyang takarantina, tatôb, masa Nabi na simandan, saboh gampông nyan geutôb, hana jih teubiet soe. Tateupèh nyan ureueng nyan bèk teubiet soe, ureueng laén jijak keunan. Maka na tanyoe ureueng Islam beubaih jak-jak, ka teupèh ureueng laén. Seubeutôi jih nyan payah takarantina awak sagoe rot di awak luwa nyan jeuet tamong dalam. Tanyoe pih bèk tajak lé keunan. Man di Aceh inoe di dayah Andeue pane ureueng aséng tamong. Até uroe dan até apèh ngon mulia. Tajak u blang jak seumula. Ka hana meulumpok ngon ureueng aséng, peue-peue cit tatôb beuet, peue-peue cit tatôb salat berjamaah, padahai deungon wab beuet, ngon wab salat berjamaah, jiôh segala mara bahaya. Tapi jiôh droe deungon Allah teuka geubri bala. Padahai di putôh. Ha, tabak keu tanyoe mat puasa, tapeugah keunan droe, ha, droe dua. Bukai lé. Virus corona, ubat jih adalah COVID-19. That bangai teungku nyan. COVID-19 kan nyan cit meunan. Kon, ci deungoe lé aku. Virus corona, ubat COVID-19. Nyan meunyak bloe bak kiok, hana meukat. Nyoe lôn urai dulu, tapi bèk neupeukon lôn watèe lôn urai. Covid, tulisan phon kan C. C di sinan bermakna cuci. Maksud cuci kon arah jaroe, cuci berwudu. Meunyoe seuring wudu, tanyoe ho nyang tajak malaikat jaga u uneuen. Teukeudi na mara bahaya malaikat tapi han troh, han keunong teuh. Cuci wudu maksud jih. Meunyoe ka tameucuci, dumpeue gleh man, karena hadah ka tabôh. Kemudian, olahraga maksud inan kon taplueng-plueng bueng. Maksud olahraga adalah siuroe seumalam tadong taolahraga limong goe, tadong tarukuk, tasujud, tabeudôh. Olahraga ingat Allah dengan salat. Kemudian, lheueh O, V, vitamin. Menurut penjelasan dalam kitab, meunyoe teungeut beuseuhat tuboh, jeuet vitamin istighfar. Beuteuga istighfar seuhat tanyoe. Nabi pat tom pernah neudeungoe gobnyan sakét, keucuali watèe rab-rab wafeuet na geubri siumu masa lé Allah seuhat. Karena teuga that istighfar Nabi uroe malam leubeh reutôh lé istighfar nyang hana dosa lé Nabi lé istighfar. Geutanyoe peureulèe beuseuhat badan, jiôh daripada segala peunyakét, nyan keuh vitamin istighfar. Kemudian, lheueh V, I, ikhtiar, pilihan tanyoe tapiléh, bèk iseurang lé corona, piléh jih ingat keu Allah, cara jih meuzikir. Teuga meuzikir han teupèh. Kemudian D, hai, saya sebenarnya agak jaroe doa. Ya Allah, neupeujeuôh segala mara bahaya, bèk teupèh kamoe, aneuk, keuluwarga, gampông dan nanggroe. Karena galak that Allah geukalon malaikat geuteurimong. Geupeujeuôh segala tanyan. Meunyoe 19 rakaat seumayang. Rakaat seumayang 17 tu, tu nak peugah 19. Buka beda wahai. 17 rakaat ka jeuet. Tanyoe siuroe seumalam ka han le that sunat dua rakaat beuteuntèe buet. Mantap bukok 17 baru ka ilée. Kan 19. Nyang keu nyang covid ubat jih. Teuma tapatéh peraturan geujaga lé Allah. Hana peue that teumakot. Nyang jeuet teutap keu Allah. Nyang peureulèe peugah deungon wak uduk dan akan geulindong lé Allah. Termasuk uduk lam bulan Ramadan adalah doa beuampon dosa dan kesalahan. Peue lam hikmah jih. Wa iza aqama ila sholati yad'u lahul baitu, nyoe teumpat. Apabila geupeudong seumayang ateueh saboh teumpat, meunyoe meunasah, atawa i rumoh, atawa bak dayah, atawa i masjid, Bak tiap teumpat imeudoa keu ureuëng seumayang nyan. Kiban doa teumpat, Allahumma wasi', nyoe nyang paleng keudua. Allahumma wasi' qabrahu, ya Allah, neubi si pulan nyoe singoh kubu geuh beuluwah. Lheueh luwah, wa nawwir hufratahu, neupeutrang, ya Allah, bék seupôt. Wa zid rahmatahu, neutamah rahmat, ya Allah, kasih sayang lôn uroe malam dua nyan. Nyoe doa meunasah mulai malam pun sampai malam. Uroe dudoe makan. Na neudeungoe lé mata? Uroe dudoe nyang ék tulông tanyoe peuet droe. Rezeki Nabi nyang tulông tanyoe adalah Nabi Muhammad. Rezeki manusia nyang tulông tanyoe para ulama. Rezeki kitab nyang tulông tanyoe Quran. Rezeki teumpat nyang tulông tanyoe tok masjid. Meunyoe meunasah rumoh dayah nyan jeuet keu saksi mantong. Tapi meunyoe masjid cit jak tueng dulu. Maka tanyoe sigaga Jumat bèk tapré. Maka ka watèe Jumat tapeumakmu masjid supaya neutulông. Uroe dong meunan ceurita. Watèe tanyoe ék tutoe neuraka, na seubahagian ureueng meutamon hana jeuet ék, karena geueu tutoe goyang that. Troh malaikat Jibril jak tanyong, "Hai, peue tadang-dang taék ju lagèe awak nyoe ék?" Seuôt ureueng, "Han ka jeuet Jibril." "Pakon?" "Awak angka ék ulèe uyueb dum rhot." "Han teuma, kamoe teungoh meupike kiban cara taék." Geutanyong lé Jibril, "Awak gata nyoe soe umat?" "Umat Muhammad." Jibril, "Ya Allah, umat rakan lôn lagoe." Boh nyang mantong tajaweueb beujujur, boh. Geuh Jibril. Jameun baroe jih watèe udeb di donya, na tom peureunah tatamong lam masjid? Tajaweueb teuk, "Keupeue Jibril?" "Meunyoe na tatamong jinoe lôn hôi masjid nyan ngon ijak keunoe, itulông gata pasoe lam masjid, peuleupah tutoe neuraka. Na katamong?" Tajaweueb teuk ramé-ramé, "Hai, kutamong sering, tapi bak tuwèk." Ya, apa kotoran masjid, kalau nak seumayang. Hai, seumayang na cit, tapi jaga. Masjid dah sering kajak. Tajaweueb yue masjid nyang sering-sering kajak. Masjid droe di misalnya daerah nyoe. Nyan masjid nyan teungoh geuhôi lé malaikat Jibril. Dan bentuk masjid lagèe bentuk sot nyang beda biôk, tamèh, bintéh, mutiara bandum geugantung. Nan teutap nan sot. Hai masjid pulan nyang tinggai gampông puléng. Iseuôt masjid nyan, hadir malaikat, keunoe ju bagaih bèk trép. Ipo masjid, ipo, idong paih ateueh ulèe tutoe neuraka. Teungku model-model lagèe nyan pat teuteumé. Dalil jih teuh, lam kitab Johar baca, kitab Johar mau peue mak na nyan. Baca. Nyan dia tahu peue mak hadir ja. Idong masjid, trok keunan, itanyong lé masjid. "Jibril?" "Ya." "Kok na hai lôn, keupeue neuh?" "Hai, nyang pat ramé-ramé that nyoe, han geujeuet ék tutoe neuraka, ya geuh takot rhot. Lôn keuneuk tanyong bak gata, jameun na tom peureunah tamong bak teumpat gata?" Ikalon lé masjid, sidroe-droe ikalon. Dudoe ijaweueb masjid. "Na itamong Jibril, tapi watèe na sikaméng mandum nyoe, sikaméng. Watèe na sikaméng itamong, nyan na bak gata." "Man tatem tulông," kheun Jibril. "Lôn tem Jibril hai. Sabab ureueng asai jitamong bak teumpat lôn na ipeumulia ngon saleuem, walau hana diiktikaf, walau hana seumayang sunat dua rakaat. Tapi bak itamong keunan saleuem model ureueng keunan meunan." Paih geutamong, "Assalamualaikum ya ahlal masjid." Pintoe nyoe geutamong, pintoe blah deh geuteubiet. Keunan model nyan. Nah, model nyan. Geutanyong lé Jibril, "Soe man model-model lagèe nyan, masjid?" "Tukang, awak peugöt masjid, awak pulak-pulak banda." "Oh, man hana ibadat, man bajée ibadat, man deungon plaster." Man watèe tamong na saleuem jih, hai tukang nyan, nyan. Tukang-tukang meureumpok tamong. Kemudian buka, bah pintoe uneuen tamong, mandum tamong, tamong. Na ureueng seubahagian hana deuh keu pintoe that. Igop ka udah lah, dia meraba-raba hana empat. Tapi katanya bak awak dalam, "Hai, horot tamong awak droe." Oh, horot pintoe biar ada. Tapi tamong lagi. Tapi han dukue lôn. Oh, nyan, oh, dulu, dulu. Dulu, oh, dalam. Hanjeuet tarék gop dukue tamong mak. Han deuh bagi ya. Pakon han deuh? Karena masa i dunia jameun hantom pernah geutamong lam masjid di saat pintoe masjid teuhah. Uroe dudoe walau ikeue mata ka kabur mata deuh. Meutinggai teuk sibagian rombongan ipo masjid beurangkat. Meutahôi teuk masjid ka preh lôn, kamoe ka tinggai nyoe. Seuôt masjid, "Maaf, bang, beuh." Aci mita masjid laén. Hai tulông, nyoe hikmah masjid. Tapi meunyoe lam buleuen Ramadhan, boh masjid, meunasah, rumoh dan dayah, teunama na ibadat, imeudoa sagai, "Ya Allah, neubi kubu beuluwa, beutrang kubu, dan neutamah rahmat dalam kubu." Nyoe hikmah lam buleuen Ramadhan. Lom lé? Padum boh kan? Nah, inoe nyang keuenam. Nyoe khusos ureueng inong, inoe deungoe bukan, Pak? Ureueng agam deungoe cit, walau ata ureueng inong. Ma min imra'atin tatlubu ridha zaujiha fi Ramadan illa walaha sawabu Asiyah wa Maryam. Soe mantong sidroe ureueng inong nyang taat keu suami lam buleuen nyoe, bèk lé ka Ramadhan, luwa Ramadhan pih cukup luar biasa taat. Nyan pahala meurumpok ureueng inong nyang taat keu suami lam buleuen Ramadhan lagèe geubi keu Siti Asiah dan keu Siti Maryam. Asiah peurumoh soe po? Nah, ureueng agam deungon ureueng inong? Bang Uun beutôi. Hai Bang Uun maksud jih. Asiah peurumoh ngon Fir'aun, cuma lahé sagai, hakikat jih kon peurumoh. Sabab Fir'aun hantom pernah sapat ngon Asiah watèe malam. Na Asiah rakitan geupeugöt lé Allah dari syaitan, ka keuh ngon syaitan iéh Iblih, oh, iéh Fir'aun watèe malam. Asiah asli geujaga karena gobnyan geumeuiman keu Allah. Man peue, kiban sehingga Asiah nyoe rayeuk that pahala, meunoe keujadian jih. Bak siuroe diruboh keuluwarga Masyitah lé Fir'aun. Seuleusai mandum lé vonis nyan ka wafeuet keuluwarga Masyitah, geukheun lé Asiah, "Wahai Tuan Fir'aun, peue salah keuluwarga Masyitah sehingga neuruboh?" Seuôt Fir'aun, "Kiban lé salah? Ipeugah na Tuhan laén jih, han item akui lôn sibagai Tuhan. Nyoe kheueh sibagai balasan ngon jeuet keu cuntoh keu ureueng laén bèk biasa." Seuôt Asiah, "Boh ka, meunyoe han diakui droe sibagoe Tuhan, keupeue neuruboh, pakon han neusak lam peunjara mantong?" Cukôp beungèh Fir'aun tabantah buet jih. "Meunyoe meunan cok Asiah keunoe." Keuneuk ruboh lam-lam ngon beusoe di peunjara deungon ibu. Hana ibi, hana ibi ibu. Leumoh Asiah lam peunjara. Rak-rak abéh nyan. Jak eu lé Fir'aun mata udép, icok iteubiet jak adèe lam padang, ipeutangah muka mata uroe. Singoh jak eu meumèt-mèt mantong. Singoh jak eu mata udép. Ha, ék ijak saweue lé Fir'aun. Icok batèe mubinoe rayeuk, jigrak itiek ateueh Asiah. Asiah geukalon reumang-reumang mata batèe keuneuk rhot. Geumohon, "Ya Allah, ya Rabbi, neucabot nyawöng lôn keudeh sigohlom batèe rhot, neupeugöt rumoh keu lôn saboh lam syeuruga." Abéh nyawöng geusut, bam batèe phah tuboh Asiah, isiksa lé Fir'aun, pahala cukôp rayeuk keu soe neujok, keu droeneuh mak nyang taat keu suami lam buleuen Ramadhan. Saboh teuk pahala Maryam, na aneuk hana suami, caci maki lé gob. Tapi ék geusaba, pahala geubri sigohlom. Simak jaweueb lé. Na peureulèe mak meurumpok pahala Asiah dan Maryam? Hana? Meunyoe peureulèe, neutem peubuet peuet boh. Ayo. Tem peubuet. Peuet boh hana keudroe nyoe. Deungon beugöt nyoe han keu musoh ureueng agam, keudroe khusos nyoe. Meunyoe peureulèe meurumpok pahala Asiah dan Maryam dan mangat jeuet keu ratu droeneuh lam syeuruga, peuet boh kayém peubuet. Peurtama, taat keu suami. Simak jaweueb, neutem, neutem taat? Tem. Lôn bukti bacut jeuet. Tinggai lakèe bukti, ya, neutem. Jeuet teungku, meunyoe jeuet, sideungoe peue. Lam kitab Yawaqit nyang paleng ubit, ukoran taat keu suami, bak siuroe suami teubiet ie dong. Geukheun lé suami, "Hai ma, tapuok sigoe, neutem puok." Oh, nyan gohlom taat. Hai teungku, man trok tingkat nyan geuyue bak kamoe nyan. Meunyoe geuyue ma, tapi hana ureueng agam nyang yue, ya. Ukoran tingkat mantong. Nyan dum nyan payah taat keu suami. Tapi hana suami nyang yue, bèk suami até woe nyang cok can. Hai mai, tapi peugah bunoe, peugah puok sigoe. Bèk. Nyang peureulèe peugah, peurintah suami asai kon bak buet maksiet, wajéb patéh meunyoe peureulèe meurumpok pahala Asiah Maryam. Keucuali bak maksiet geuyue nyan bèk patéh. Kiban maksiet, hai mai, jieu na ureueng na nyoe ilmu, tagun bu saboh mo, nyoe taduek lam buleuen Ramadhan tagun bu. Nyan bèk patéh. Atau saboh teuk meunoe geukheun, hai mai, gata bayeuk-bayeuk kalon ngon bajèe adat kasôk bajèe keutak, teuka peumeung sili jeuet beubeuk kiban hi. Bèk pakai dosa. Nyan buet maksiet. Nyan penting. Ka saboh taat suami. Nyang keudua, ngon bagah. Bèk tinggai seumayang, mak, keucuali watèe tinggai. Teungoh watèe. Nyang keulhèe beurayeuk saba, nyang keulhèe beuneutup aurat. Aurat ureueng inong seuluruh tuboh nyang neujaga nyan. Bèk sampai neuduek bak trah, neupeuhah ulèe, nyan ulèe peuhah hana tamong syeuruga ureueng inong. Amal ibadat mandum gadôh, teuhapus mandum. Asai ka neuduek, asai u luwa lé ureueng neutup ulèe. Bèk neutup, até troh teungku mantong. Bèk, bandum bèk neutup. Pernah lôn teumeung teungku alèh ku, lé catok jak lakèe. Lôn keu ureueng po rumoh, na jamé dua.